How una dey? How everybody take dey on this particular beautiful day? Another Thursday don reach like this, and Scuff, we dey welcome una come on top the Paddy Paddy Show. And as matter take be like this now, even though we dey pray tey tey, say make the mighty not fall, as e be like this, my very own girl, Mayolistic Mayowa, she have come and abandon me for here today like this now. So I am here alone, only me go carry down the whole matter like this. Me, myself, and I, we go just dey carry every day go on top this okada wey only me, you know, dey parole the whole thing like this, okay? So Mayowa, boy don press am finally, finally. You know say we tell you now some days ago say she no too strong like that. So, but today own, she still don press am, press am, you know. So we are come and say, Mayowa, just go and chill for the corner, just dey okay with yourself. You understand? Because body no be firewood, you understand? No be engine oil dey run for the body, na blood. And she got to dey okay. So, pele to Mayowa, make una tell am pele too. Okay, but no shaking. I dey here today, and we go shall give una the best we go fit give una on top the whole P. All right, so as usual, ladies and gentlemen, your boy on Balls Baby on the Paddy Paddy Show, and today we go run every. We got some kind of very, very interesting things that would be. You know how we do, how we do, how we do, yeah. You know how we do. Yeah. Recently, I don dey work on my voice. You know, I have to go back to music. You get me now? Because the way they do me like this for my mind, you know, I got to come and develop different, different areas. Make different, different channel of income come dey show, because as e be, one source of income alone no dey reach again. So we got to try different things, yeah. Yeah. So, welcome on top the Paddy Paddy Show. One gist we give na yesterday, she dey shock me for mind. Michael Johnson, $199 million. It's not an easy something. But any which way, any which way, we'll continue the whole P. Now, we'll go on break. By the time we come back from this break, we'll dey knock everything give now one by each, one by each. But let's say we get video for now, and we'll come back and we'll continue the whole P. Right? So we'll see am. We or me, I dey come back on top the Paddy Paddy Show. As usual. Me love you. Hey, oh blood of God. I don talk one thing, say, e be like na only dogs, out of all the animals wey dey for this life, e be like na only dogs na im get soul. Because see that dog now, the owner, now they dey follow, they dey argue matter. You know, the dog go chop the owner food. Now the guy dey clear am. No dey chop my food anyhow. Dog dey do. I been experience that kind thing before when I small, when I been get my old dogs too. They get, I sure say dogs, they get soul. You know say normally, say animals no get soul, but I sure say dogs get soul. 'Cause dogs, they dey cry, they dey complain. This one, na dey follow your oga, dey argue. You know, on top who chop food, who get food, who no get food. Maybe the guy never give am the food, so maybe him own food don cold. So he say, "Make I kuku arrange my oga own on top the whole level." But any which way, very, very beautiful video. You see, don pain the guy, pain the guy, dey warn the dog. Not for your life. If you try this thing again, but if you give dogs chance, they go talk one day. And when that talking just happen, you get remind of the story of for Bible where donkey speak. Movement, running away. Now go God be the topic for the day. All right, so give me yarn the yarn things. Sharply, sharply, yarn the yarn, yarn the yarn. Move for carry every, every. Go the whole thing. Oh yeah, yarn the. Ah, yeah. Love me, love me. Na, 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 na. Whoa, yeah, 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 yeah. You go know people wey don old. People wey don old, don save for the ministry. Because e be like this now, my brother. Like my wife talk some days back, I'm not a young somebody. You know, me, I'm a aged man with a young kind of body face. You understand me now? Okay, okay. Story number one. Our first gist for the day, boy. Hey, hey. We dey talk about God, you know, say God get different, different way wey dey save people from different, different things. And then today we get two gist of people then wey survive one kind of accident, the other one survive surgery. But this particular one na for Indonesia, this one happen, and this 9-year-old smallie wey they call Nur Aidil Hakim, he just go the crossroad anyhow. You know, him and him friend, they dey crossroad anyhow. And for the first time, he say make him go crossroad without him papa. One other driver wey dey come for the corner, just dey drive him own. As they drive, he dey video everything wey dey drive. Say, "Okay, na Lagos be this, na this one be that, na this." As they drive, the video, the video, the video, from nowhere, the boy all crossroad. View. Now the man clear the boy. Pow! If you see clearing, the boy fly 6 meters from where they clear am, he land. Scratches only. He not die, nothing worry am. He but just off, he just sleep. Then mama come hear from house, say, "See wetin happen to him pikin o." And the woman run, come down, "No, my son." They sha carry the boy go hospital. Boy don dey very, very okay now. But this particular gist, abeg, 9 years old, 9 years old. We dey see many of our parents dem for this side of the world. We dey always talk say, abeg, make dem look into the issue of the children dem wey dey, you know, when una just born, when una just leave dem, make dem just dey waka up and down. See the mirror, for that screen for there, you go see how some kind things take happen for there. The boy, they say because of the shock wey the boy enter, he no fit watch the video of how motor take jam am, because the shock, e worry am finish. Because before you fit know wetin dey happen, just dey cross road from there, boom! Next thing, you open eye, na hospital e dey. But we thank God for him life. But abeg, abeg, make I come relate am to our, for Nigeria here, you know. Oftentimes, when we waka for road, we just see children dey waka up and down. Some dey sell puff puff, dey sell chips, dey sell buns, dey sell different, different things. For express, some, you go see dem, dey small. 10 years, 11 years, some children, they too small to dey dey road. So abeg, parents, abeg, we know say hustle tight, but some kind things dey wey una no go dey attempt to dey do at all. Because these children, I take God, beg God, so no be say anything. If you too press, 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 make una go sell the market by una sef. Or the children, just use dem dey do something else. But say go dey stay for express, abeg, e not too good. All right? So that one, well, that just don pass. That just don pass. Julius the Genius Agwu. Julius Agwu. We first give una gist about Julius, the comedian of the Federal Republic of Nigeria, Julius Agwu. E never too tey, e go do some kind brain surgery things because e bin get tumor for brain. E take on dey make am dey shrink, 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 shrink. E never too tey, e just come and come talk say, ah, e say na small thing remain, e don die. Small thing remain, e don die go. In fact, dem don talk say e don die finish o. Na God just bring am back, come give am second chance. As e be like this now, e don dey do one song wey e don title Second Chance. The video now go soon come outside. So e dey thank God now. Last time e go do Thanksgiving, say, "God, thank you for this life wey I get." Even im friend, okay, Bakassi sef, talk am for stage last time all of us dey for one show. E say, for the first time for im life, e nearly lose im friend. For those of una wey know Julius Agwu and Okey Bakassi, they don dey together for long as comedians, as actors for film. Together, they don stay for long. So now, Julius Agwu talk say as part of wetin e wan do to glorify God back, e don do Thanksgiving, e don do song wey e title Second Chance song. Now, e wan open a Christian nightclub for inside Lagos. Christian nightclub, where for that club, no smoking, no drinking alcohol. You all come, they play gospel jam, they play Christian music. Everybody dey jam, they do praise and worship till dawn. You understand? So this na good gist, good story for every Christian wey dey outside there, wey be a born again Christian, wey before you born again, you be club person. You be night waka kind of person. This one go good for you. Every Friday, you just dey go for this particular club, go dey do vigil, dey groove, they dey play, "Oh, I can't," you just dey groove, you understand? But my prayer be say, make some people wey their head no go correct, no come go dey attend that club. I wonder how they go take dey check balance the whole thing, because some people dey, when they do praise and worship, they say, "I can't explain it. Oh, I can't contain it. Oh, Jesus, my Lord, he amazing." For the group, for the group, for the group, for the group, one guy fit just go craze. Just go hold one auntie, say, "Oh, baby, give it to me, give it to me, give it to me." Before you know wetin, they'll get usher, they'll get bouncer, they'll get different, different things, because some people no just dey okay. So I go take know people wey be believers wey dey come that place. But any which way, I believe say im go know how e go take run the whole parole. They say e go call that particular club Believers Lounge Tabernacle. Oh, Julius the Genius Agwu. E be like say this particular thing, God na allow this brain tumor to happen, to bring him back into the fold. Because now, Julius the Genius Agwu, he like God pass anything. So we thank God for him life, and we thank God for this particular move wey Julius Agwu dey make to come and better the Christianity race for the whole Naija like this. Na good move, na good move. So Second Chance song, the gospel song go soon come out, and as e be like this now, he say he go soon launch one TV show sef, wey he call CEO, Christian Entertainers Outreach. Julius, maybe from here you go get your calling. You go say, "Oh, when I was in the world, when I was in the world." No, so you dey do. Julius, eh? But we thank God for your life, and we thank God for this move wey you dey make. May God bless the work of your hand. Amen. Amen. All right, so for this particular gist, this one don finish. Now, now don go finish. So we'll go for this break now. We'll come back from this break. I'll give una small, small gist again on top the whole level, and we'll continue with the every, every on top the Paddy Paddy show. You dey see am for here? Na for here. You see, the Paddy Paddy Show. Na e be this. Very, very colorful and beautiful. All right, so we dey come back now, now, now. No go anywhere. La, la, la. Almighty God, the God of heaven and earth. All right, now welcome back. Now still the Paddy Paddy Show. Yeah. Paddy, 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 Paddy. Thank you, thank you. Hola, hola, hola. All right, thank you very much. The spiritual people, they clap from everywhere. God bless you. Thank you, thank you. The angels are with me. I'm not alone. I'm not alone. The angels are with me 24/7. I say, get one goat wey dey do some kind things for back since morning. We get goat here, we get fowl, we get gorilla, different, different things dem dey, but they also make noise anytime from now. But no worry, we sef dey rear poultry for here, we get zoo. Nothing dey happen. Now, oh, na the fowl be that. E don do, e don do, e don do, e don do, e don do. Just chill for that place, chill for that place. Na killing we dey kill you. Nothing dey happen, you understand? Just chill, because we are going to kill you. Christmas approaching. Okay, quickly. Oprah Winfrey. All of una wey sabi Oprah Winfrey go know say na one of the biggest television mogul be that one. No be mugu, mogul. M-O-G-U-L. Na mean say she big well well for the TV things. Oprah Winfrey, she don do her Oprah Winfrey Show. Now she get her own network and different, different things. And a very, very big woman for television industry as a broadcaster, as TV host, as every, every. She don tey. 61 years old, Oprah Winfrey don come out now. She go for one interview for one show. As they finish the show, as she just dey stroll, dey go outside, dey stroll, dey greet people. "Hi, hello, hi." They dey do her thing, very different thing. Now one guy burst out o, Calvin Mitchell. He just burst out, "That's my mommy. You are my mother. You are my mother." Eh? So now gist don come out now say, e be like say Oprah Winfrey don get one lost son from somewhere, somewhere, somewhere. They come dey interview the boy. The boy talk say, ah, say Oprah Winfrey leave am when she small. Say no, come out now, come say, "Why did she leave me? Why did she leave me? Why?" So they come show, see where she touch the boy for chest. Come tell the boy, say, "Make the guy calm down, make he calm down." Say he go fit go through the whole thing. So now the gist never too clear. Whether wetin the boy dey talk na true. Say actually, 20 years ago, say Oprah Winfrey leave am as small wey e be. Come go give am to another woman to dey take care of am. I say, abi whether na lie, say the boy just dey find attention on top him own head. So all thing, plenty, plenty things. He say no leave in contact now with Oprah Winfrey people, just in case they decide to call am one of those days. You know say, but where she don reach now for her life, anybody fit come out now, come accuse her for anything. At the same time, maybe actually when she been dey younger, 20 years ago, she actually get pikin, no, she come carry give another person. The story never too clear now, but Oprah, well, I sure say if na her real son be this, she go really thank God though, because e be like this, she and her present husband never get pikin since, you know, and I say she go suppose happy if na her real pikin wey she leave some kind years back. Na sign of joy, you know. But any which way, she say, the boy say, "I just want to come home." And Oprah didn't understand that. He say, "I just want to ask her, why did you leave me? Why did you leave me? I'm still empty. I'm still searching. Eh? See, I don't have closure with this. I just don't understand. E dey pain me." You understand? So, very, very hard pressing thing, and not to the, you know, but last, last, we go hear the full gist of the whole matter very, very soon. Whether na actually Oprah Winfrey son be this Calvin Mitchell, or na just say na scam to just bring out some kind money or draw attention to your own self, we go know. Okay, but any which way, this one, ladies and gentlemen, I know say with this particular one, una don enjoy the show for today. Those of una wey dey find where Mayowa dey, wey una no see Mayowa at all, she not too catch out for body, so she say make she just rest for today. So make una just free her for today, I beg, I beg. And your boy, your boss, at least, we say make we just give una some gist and of course some kind laughing, laughing videos and every, every, to make everybody just dey very, very okay today. All right, so jam us on top Twitter at Wazobia Paddy Paddy. Reach for there, give us your own comments. Go there, sef, go say pele to Mayowa too, and she go hear una gist. So from myself and I and the full squad of the Paddy Paddy, we dey say get better day and may God bless you and your family. Make una make sure say una do every to bring joy to una own heart. All right, get better day. God bless you. If una know say una just enjoy the video dem wey una just watch, make una sharply sharply subscribe to our channel. No dulling. As we dey carry